Sì! 87, come si è? 17, ma sì, eh. Oh, lascia! Ma che ti fatta io se te compagni che non mi avete chiamato? Che ti fatta? Ma niente, ieri sera siamo asciutti. Mm, perché Poi a un non certo mi- punto stavo pure chiamando. Poi ci pensate che la mamma fa. Quando ormai la macchina l'ha apparato. Senti, lei sa, ti chiamato perché sono meglio amico mio, meglio compagno mio, lei sa. Senti, lei sa, vorresti fare un regalo a mamma. E allora andai a presentare la casa. Ce lo fai pure a patto. Ah, ma io ce lo faccio per il compleanno. Senti, lei sa, cioè, vorresti in profumeria, no? E ci penso via che il trucco si mette in coppa all'occhio. Come si chiama il trucco che si mette in coppa all'occhio? Come si chiama? Rimmel. Come si chiama il trucco che si mette in coppa all'occhio? Come si chiama? Rimmel. E sta dritto. No. O trucco in coppa all'occhio, come si chiama? Come si chiama? Si chiama Rimmel. No, Rimmel. rimmel a me, come si chiama? Si chiama Rimmel, Rimmel, Rimmel che ci fa con te. Possibile che sei più scemo e Bin Laden. In che senso? Nel senso che uno più scemo di te non si trova. Dai, lo sa, lo sa, tu pazzisci, scherzi sempre con me, lo sa. Oh, però quando organizzo mi chiama, ma... Oh, ma stai pazziando? Ah, scusa, Noi ce organizziamo sempre. A proposito, sai, Che succede? ieri sera ho uscito cane a fare pipì, Ah. ho conosciuto due femminoni. Vero? Senti, rimane a sera, tieni che fa? No! E allora quando vuoi uscire tu? No, fa una cosa, ma non venga, venga quando vuoi organizzare a te compagni. Ah, con tutte le Eh, compagne nostre. Te compagni. Ah, poi ci siamo organizzati, con tutti Eh. gli amici. Che Cioè, fa? oh, ma tu sai, ma ci stiamo organizzando per Spagna. Ma dove? Per Spagna. Ah, a Spagna. Ah. Mamma mia, che combinazione! Pure io già a Spagna! No, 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 tu non ven... No! Stiamo fatti mettere a posto, che è successo? No, tu non veni a Spagna. E perché? Perché la vattene scema. Ma pure di giuna! E infatti è tornato a parte struppiato. No, le so, non mi si può fare, le so.